La ilaha illallah. Aye dason warila. La ilaha illallah. Uma fenge alaye. La ilaha illallah. Nina doje warila. La ilaha illallah. Uma fenge alala. La ilaha illallah. Sikana sijuguya. La ilaha illallah. Neko beni daka. La ilaha illallah. Jalakite alala. La ilaha Tijaniyo. La ilaha illallah. Wanekuna lila. La ilaha illallah. Fomoro tijani. La ilaha illallah. Kami alama. La ilaha Kolo illallah. tugu masake. La ilaha illallah. Kami alama. La ilaha illallah. Ile sanyiwa. Kolo tugu masawulila. La ilaha illallah. Afundi yorojine. La ilaha illallah. Faransi barade. La ilaha illallah. Le sisi marase. Bele bele fume tumbai. La ilaha illallah. Faransi dugolo kan. La ilaha illallah. Furakella mununtaye fasadiniye ayakunda kan. La ilaha illallah. Mununtaye kodiniye La ilaha illallah. ayakunda kan. La ilaha Tijani fongorowa ilaha kolotugu masake La ilaha kolotugu masatu La ilaha illallah. adante alala alakataga sigin nogaya paransi kaunga foli bawe La ilaha illallah. adante alala la ilaha illallah muhammadu rasulullah La ilaha illallah. Muhammadu ya Rasulullah. muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ola surutugu masa Tijani Fongoro ni ala ka jaye le segi belebele kunbe yoro jimende kan France le sisi Kosobe. belebele muchum Ala sonama. banabato ani banabato somogo Kosobe. wele dakan do ne kala se bele jelema e mutai fasadini yeke toy kana to le ni ga bana fere iti sambaga sorala Kosobe. e mutai kulo dimi Kosobe. kana sigini bana ye Kosobe. aw kana sigini bana ye belebele nana an bɛɛ ka lafiya de kama belebele nana an bɛɛ ka hɛrɛ de kama Kosobe. ni ko kolotugu masa n'an jɛ n b'a fɔ ko jigitugu masa Odo. bari a ye jigiw tugu Kosobe. walayi ala t'i to kɔ n b'a ɲini ala fɛ taga segi ko ɲuman ala ka nɔgɔya ye Amina ala ya ka Rabbi. taa ni ɲuman ye ne ka segin ni ɲuman ye Amina kana ya anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan na yan yɛrɛ na n bɛ daramani fo ko musa bugo aw bɛɛ folen don sangare ani a ka jama bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ka foli bɛ n bolo ni ala ka jɛ yarabi ala ka taa nɔgɔya Olotugu so meja.